Shalom ras mejuah-juah man kerina perpulungen kekelengen kami. Jumpa ka kita mulihi, lako radu ras-ras kita ersikap menyongsong pelaksanaan perpulungen jabu-jabuta i bas minggu enda. Nande bapa turang ras senina, uga beritandu? Berita mejuah-juah i bas kami nari, tentu kam pe kerina mejuah-juah i bas pengarak-ngarak Tuhan Dibata man banta kerina. Amin. E maka i bas minggu enda malem kel ateta. Banci ka kita ersikap, gelah perpulungen jabu-jabuta i bas minggu enda, ula kita si tading-tading, si iahken temanta, kita pe si pesikap ka ukurta ras waktuta, gelah ula terjeng ngiah-ngiah ngenca kari kita, kita ka si ngiahken ka kari ketadingen me bage dage. E maka i bas kita menyongsong pelaksanaan PJJ-ta minggu enda, gegeh si tetap lit bas dirita, labo arah kinibeluhenta, baik arah rukur, bage pe i bas perbahanen, bage pe i bas kita ncibalken tata layanen kegeluhenta si payo. E maka, sipindo tetap gegeh man Tuhan, gelah gegeh si ibereken Dibata e man banta, enda menjadi asamta nggeluh, guna kita ngerenungken ras ngelakoken kata enda. Sope denga ipeseh kami kekelengen kami kerina, sipindo gegeh man Tuhan, i bas pertoton ersada kita. Lias ate Bapa si tetap ngajari kami, si tetap menuntun kami, membawa hidup kami lebih berarti, seh maka arah kerina persingetNdu man kami, o Bapa, jadi gelemen kami guna ipakeken kami i bas kami ndalani kerina kegeluhen kami. I bas Kristus erbelas me enda kami, penampatNdu iarapken jadi gegeh i bas kami nehkenca. I bas Kristus kami ertoto. Amin. Kata Dibata si jadi palas perenungen i bas kita ngikuti perpulungen jabu-jabuta i bas minggu enda, erpalasken kitab Ketangkasen 1 ayat 4 seh ku bas ayat 8. Ogeken kami kata enda man banta kerina. I bas Yohanes nari man perpulungen si pitu i Propinsi Asia. Simparlah man bandu keleng ate ras dame si rehna i bas Dibata nari. E me Dibata si nai nari lit seh asa genduari, dingen si lit seh rasa lalap, bage pe si rehna i bas Kesah si pitu nari, si ringan i lebe-lebe kursi kinirajan Dibata. Bage pe alokenlah perkuah ate ras dame si rehna i bas Yesus Kristus nari. Saksi si tutus, Anak Sintua si enggo ipekeke Dibata i bas si mate nari, si erkuasa nandangi kerina raja-raja i doni enda. Keleng ate Yesus kita, janah arah kematenNa ipulahina kita i bas dosa-dosa nari. Ia me si erbanca kita jadi sikerajangenNa, e me jadi imam-imam guna ndahiken dahin Dibata, Bapanta, iakuina kemulian ras kuasaNa seh rasa lalap. Amin. Nehenlah Ia reh ras embun, kerina kalak ngidah Ia pagi, subuk kalak si enggo nebak Ia pe, kerina suku-suku bangsa i doni enda nangisi Ia. Payo, bage me jadina. Amin. Aku kap si perlebe ras si perpudina, nina Tuhan, Dibata si Mada Kuasa nai nari, genduari, seh rasa lalap. Enda me kata Dibata si iogeken kami, si menjadi palas perenungen i bas kita ngikuti perpulungen jabu-jabuta. Alu tema si ipeseh man banta i bas kita ngikuti perpulungen jabu-jabu enda, e me kap, Dibata kap si perlebe ras si perpudina. Mejuah-juah nande bapa turang ras senina. I bas Jakarta nari, kami menyapa kam kerina kekelengen kami i japa pe kam ringan. Salam mejuah-juah nande bapa turang ras senina. Ula si bangger-bangger, tetap semangat. Mari, siikuti perpulungen jabu-jabuta, sipesikap banta gelah banci sipakeken kata enda sebagai kekuatan i bas kita ndalani kerina kegeluhenta. Perpulungen kekelengen kami, adi ngerana kita kerna uga kita nandai Dibata, dan bagaimana kita mengaku di dalam diri kita, siapakah Tuhan bagi diri saya? Ise kin Dibata e man bandu? Kai ulihna kam nandai Dibata e i bas kegeluhenta? Enda la cukup wari enda ngenca kita menjawab pernyataan e. Tapi penandaita kerna Dibata kekelengen kami terus bergulir seiring dengan berjalannya waktu. Tambah warina, tambah gegehta, tambah penandaita kerna ise Dibata bas geluhta. Adi enggo sitandai Dibata e, tentu uga ka Ia erkuasa i bas dirita, uga ka kuasaNa e banci erguna man kalak si deban. Penandaita kerna Dibata la terjeng i bas kita ngorati kataNa, tapi dalam proses kehidupan yang kita lewati. Kerina proses kegeluhen si ibentasi kita, kekelengen kami. La seri kal kerina perdalanen kegeluhenta arih. La seri kerina baban berat si man tangkelenta ras si man babanta. Tapi intina, walaupun itu tidak sama, hanya tema kegeluhen e ngenca erbanca lit bedana. Lang kerina kita lit nge enda perbeben kegeluhenta. Tapi adi sievaluasi kegeluhenta enda tole, la kin kap dubuen nge arah kiniseran si tandai Dibata? Je lit pengakunta si mbelin kerna uga Ia engkelengi kita ras si debanna. Itu hanya sebagai pengalaman kehidupan ketika kita mengenal Tuhan. E maka terdauhen erpalasken kata Dibata enda, ibabai kita tole erpalasken Kitab Ketangkasen 1, ayat 4 seh ku bas ayat 8. I jenda pe iberitaken sada pergegeh si ibereken Yohanes ketika ia ibuang ku Pulau Patmos. Bereken pergegeh nandangi kerina kalak Kristen si tetap erkiniteken man Tuhan. Ula arah perbeben, erkiteken kam tek man Dibata, erbanca kam kecewa dan menyesal menjadi orang yang percaya. Tapi kai si ikataken Yohanes enda jadi sada berita penguatan kepada semua orang yang percaya kepada Tuhan. Melala gia perbebenndu erkiteken kam tek man Dibata. Sangap kita. Ih, mungkin berat nge siakap ngaloken enda. Ingat, khotbah Yesus di atas bukit, Matius pasal 5, ibabai kita seh ku bas pasal 6. Teridah tuhu-tuhu uga Dibata memberitakan kepada dunia ini apa yang baik dibilang dunia di dalam Tuhan, la seri kebaikan e. Tapi kai si mehuli nina Dibata man doni enda, pasti itu terbaik. Tapi kai si mehuli nina doni enda, belum tentu itu membawa kebaikan dalam kehidupan kita. E maka kita perlu tetap ngenen bagi pergegeh si ibereken Yohanes nandangi kerina perpulungen si ngenanami kiniseran. Salah sada pergegeh si iberekenna i jenda e me kap simpar keleng ate, bage pe dame si rehna i bas Dibata nari, si tetap lit bas kita, mulai genduari nari seh rasa lalap. Penguat si ibereken Yohanes enda, dame bage pe keleng ate Dibata si ialoken, ini ketika kita membawa hidup kita, cara pandangta nandangi Dibata e, labo cara pandang melalui kacamata duniawi, tapi melalui kacamata iman kita, bahwa keleng kel atena kita. Katawari paksa pe labo atena kita hidup sengsara. Dia menganugerahkan damai sejahtera man setiap kalak si ikelengina. Tapi mungkin kita nungkun, adi keleng ate Dibata, engkai maka bagenda kal doni enda? Engkai maka bagenda kal si nanami kita? Mari kita temukan Tuhan dalam air mata kita. Mari kita menemukan Tuhan dalam perbeben si berat. Mari kita menemukan Tuhan dalam kesetiaan kita. Dia membuktikan segala janji si iberekenNa man banta. Dame e jadi sikerajangen kalak si tutus, kalak si setia. Enda sada pemberitaan si ipeseh Yohanes man perpulungen si sangana ngenanami kiniseran. Gelah ula erkiteken kiniseran, lit perpulungen e murtad tadingkenna kinitekenna. Lit perpulungen e lanai tek man Dibata, bahkan ada jemaat yang tetap bertahan hidupnya bersama imannya kepada Tuhan Yesus. E maka poin si peduaken kekelengen kami, kai si isaksiken Yohanes enda, membawa kenangan hidup kita dari pekerjaan yang sudah Tuhan anugerahkan bagi kita. Salah sada, aloken kai si enggo ilakoken Yesus i bas geluhta. Pengorbanannya, kematiannya, kebangkitannya, mereken jaminen si pasti si maba kemalemen ate ras kedamen geluh. Kerina enda iangkatken Yohanes, gelahna kita tuhu-tuhu menemukan tetap kemahakuasaan Tuhan itu la mobah i bas kita ndalani geluh enda. Kai si jadi kebiarenta kekelengen kami? Kai si jadi kendelen ateta nggeluh i bas doni enda? Lit pagi masana nina Yohanes, semua dunia bertekuk lutut di hadapannya. Semua manusia akan mengakui tentang kehadirenna arah Anakna Yesus Kristus. Janah doni enda pagi mengakui, adi kita genduari pe enggo siakui bahwa Allah itu adalah Alpa dan Omega. Kerina si ibenakenna bas doni enda ada dalam kuasanya, dan diakhiri semua rancangan yang Dia kerjakan tetap ada dalam kendali Tuhan. Sebab Dialah yang awal dan yang akhir. La lit kuasa si deban si hadir lako banci mengawali dan menyelesaikan semua pekerjaan Tuhan. Semua ada di dalam Dia. E maka pernyataan enda mbabai kita kerina perpulungen. Adi kerina awal dan yang akhir ada di dalam Dia, berarti hidup kita dan apapun yang kita rasakan, si inanami kita, si jadi kebiarenta, si jadi persoalan kegeluhenta, si mungkin sampai saat ini banyak pertanyaan langa terjawab tentang kehidupenta. Mari, datanglah kepada Tuhan. Timai perbahanenna si mbelin. Belajar setia, belajar tetap mengimani pekerjaan Dibata bas kegeluhenta. Gelah sinanami kekelengen kami. Bagi Yohanes bersaksi dan menguatkan seluruh jemaat. Ula mbiar adi lit perbebenndu erkiteken Kristus. Karena di dalam perbeben e, Kristus itu tetap menguatkan dan hadir sebagai pemberi kemenangan man banta kerina. La mobah ukurna, baik dulu, kini, dan yang akan datang. Dia tetap Allah Alpa Omega bagi dunia ini, termasuk man banta kerina. Alu bage perpulungen kekelengen kami, lanai perlu siraguken kerna keleng ate Dibata si cukup simpar man banta. Lanai perlu kam ragu keleng ate Tuhan aku ntah lang atendu. Yang perlu kam ragukan adalah hatindu sendiri. Apakah kam ngaloken keleng ate Tuhan? Adi alokenndu, kai buktina kam nggeluh i bas keleng ate Tuhan? Bage pe kekelengen kami, uga Dibata mereken AnakNa, Yesus Kristus, sebagai anak sintua, artina si mereken contoh teladan si man ikutenta sebagai anak-anak Dibata, si enggo mereken kerina hal si terbaik arah kerehenna ku doni enda. Kai pe itanggungna gelah kita kerina ndatken kedamen i bas kegeluhenta, ndatken keselamaten enggo idungi anak sintua arah Yesus Kristus ndai. Yesus dianalogikan seperti anak sintua, e me kap mengayomi, memperhatikan, dan mengasihi setiap orang. Bage me kepeken biak anak sintua e iperhadapken ras kehadiran Yesus sebagai analogi kata i bas pemberitaan Yohanes Pembaptis enda. Bage pe perpulungen kekelengen kami, uga kita ngaloken Alpa dan Omega, enda me sada simbol uga Dibata tetap mbereken kehadirenNa man banta, si la pernah nadingken kita, si la pernah nundalken kegeluhen kalak si ikelengina. Jadi alu bage, Dibata kap si perlebe ras si perpudina. Marilah, semua kita awali dan akhiri segala kehidupan, pekerjaan kita, persoalenta, pinakit ras si debanna bersama Tuhan. Kita kuat dan Tuhan memampukan kita. E maka, i bas kita ngikuti perpulungen jabu-jabuta i bas minggu enda lit dua si jadi diskusinta. Ogeken kami poin pertama. Turiken penggejapen dingen pengangkanndu kerna Dibata rikutken ogenta ras tema PJJ-nta. Arah tema PJJ bage pe bahan PJJ-nta. ibereken sada penggejapen si mbelin, bahwa dalam segala hal Tuhan berkenan hadir man banta. Melala kal bentuk-bentuk perjalanan kegeluhen i bas kita ndalani kegeluhenta, jem dalinna kita nandai Dibata. Arah bahan PJJ-nta enda, bukaken sada pengangkan si la mobah, kai gia si nanami kita nggeluh selaku kalak si erkiniteken, ula mbiar, bereken Tuhan gegeh man banta. Ula aru atendu, Dibata ngapuli kita. Ula kam khawatir tentang apapun yang terjadi bagi kehidupan kita. Endesken ras dahi ku Tuhan. Karena di dalam Tuhan, segala sesuatu yang kita butuhkan sudah terlebih dahulu Dia persiapkan nandangi kalak si ikelengina. Nomor 2, saksikenlah kerna Dibata si tandai ras siakuken kita arah ende-enden, puisi ntah yel-yel. Banci saja kuakap enda silakuken kita dalam bentuk puisi, lagu, ataupun syair lagu yang kita angkatkan, si nuduhken uga kita tetap mengakui di dalam hidup kita bahwa Dibata e me Dibata si Mada Kuasa, Allah yang Maha Hadir, Allah si dem alu kekelengen, Dibata si tetap mperdiateken, njamin ras nelamatken kegeluhenta. Enda me kata Dibata si banci ibereken kami, melala gia kekurangenna, mari ras kita sama-sama saling memperlengkapi, Tuhan masu-masu kita kerina. Ertoto kita. Keleng atendu ialoken kami, Tuhan, si ngajari kami, si pepanken katandu e ku bas pusuh kami. Sampati kami tetap nggeluh i bas Kam, gelah erkuasa Kam tetap man kami, membuktiken i bas kegeluhen kami, Kam me Dibata si tuhu-tuhu. Enda me pengarapen kami, Bapa, i bas Kristus kami ertoto. Amin.